Wa alaikum salam wa rahmatullah. Paganay ron na dn tano a piyantog so Allah a skaniyan i tito a kirapabantogan ago so kadato. Salawatan tano so Nabi sallallahu alaihi wasallam a da a pkaoma a nabi ko oriyan o kiyapakaoma niyan rktano a pkaori a pagtaw a omat iyan. Giyangkaya a kiyapikira angkai a ndarodopa siran dn ago giyangkoto a kapapantagan a Municipality of Mayo, Municipal of Mayo sangkai a Barira, giyangkai a manga loks iyan, giyangkoto a babay a si Haja Siti Noraisa, a mitatap iyan a pagari tano a si Sheikh Haji Abdul Razak a former mayor, a ina angkai a kapapantagan a mayor tano a si Abdul Rauf Amayan. Di, ina iyan o. O, amayan o. Si mayor, ina kapapantagan a mayor, na ini iyan si, o, ayo. O, aya maana niyan na di niyan siran dn a pamilya. Ramon tano. A maooro ako niyo. Sana ko a matero ako, sina di ako miyakaligtas. Giyangkoto a vice mayor tano, giyangkai a manga councilors tano, giyangkai a manga barangay tano, manga chairman, nago giyangkai a dowa a former a assemblyman tano. O, ari mayor on. Nago giyangkai a manga solotan, manga bai, giyangkai a manga ulama, manga qari, nago giyangkai a manga pagari tano a manga military, manga PNP, ago so manga under sangkai a BARMM, nago langolangon kano dn a di niyan kiyaoda sa karkano langolangon, datar angkoto a ari akn a police, aya rakn miyanagontaman a sosogo ni madam, miyakamong rkano ago pagari akn anan sii sangkai a municipality of Sagiaran. Giyangkoto a si Najib, siran na karoma i miyasomim sa walay. Giyangkaya a kalilimod tano, na katii so sora saya, munasaba isti'bal shahr al-Quran, shahr Ramadan al-Mubarak. Aya maana niyan na giyangkaya a kapakatatalingoma tano sangkai a bolan a Ramadan. Giyangkaya a manga saroang na 6 olan, 5 olan a di pn makaoma so Christmas Day iran. Na oman isa na very excited siran. Lomakay ka sa television na pkhailay ka on. Oway, a Merry Christmas, Merry Christmas. Mailay ka sa Facebook na pkhailay ka on, a pkha-excited siran a kapakaoma so bago a mala a saslaan a gawii ran. Na mailay ka pman sa TikTok na pkhailay ka pman a kapkhababayai iran igira a pakaoma so mala a gawii ran, giyangkai a Merry Christmas iran a aya maana niyan na bago a gawii ran. Sktano a manga Mranaw, manga Iranao, manga Maguindanao, apiya antonaa a tribo sangkai a Mindanao a Muslim. Oway. Na ino manga day, so sabagi, kna ba langon, so sabagi. Na igira a pkaoma so Ramadan, kagiya pgilayn o Allah a poso ka. Pkhababaya ka, pkhababaya ka igira a pkaoma so Ramadan, odi makandamara a akal ka. Ka di ka pman pkainom sa maintenance ka dodo. Miyagasta ka. Pili ako niyo. Tiga na, miyatep man a maintenance ka, na kapig na makano na buto dongan. Kalo ka man gida. Ino manga day, giyangkaya a kapphakaoma a giyangkaya a bolan a Ramadan, na pkhababaya ka sa kapakaoma niyan ay, oway a kapkhababaya ka na para sa pkana so paratiyaya ka ko Allah, pkana so simba ka ko Allah, na khapakay sakay a miyapd ka sangkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran. Katii a manga ari akn a manga alim. Sa taw, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a mababaya. Sa taw a mababaya ko kapphakasold o bolan a Ramadan, na kiyaram o Allah so lawas iyan ko naraka. Di ko kababaya ka, kna man a ba ino kapkhabayabaya ka, ba ka di siya, grabe. Wah, miyatay ka man. Wah, kna ba di pisulan ka. Pamana miyabayabaya ka, kagiya pkaoma so bolan a Ramadan. Allah, Allah. Na aya pakaiza o manga alim, Alim Ismail, Alim Abu Ayman, Abu Faris, giya manga pd a manga alim, a manga goro akn. Aya pakaiza, oway. Na ino manga da i manga alim a sii sa giyangkaya aya maana niyan na kapphakaoma o Ramadan, na mababaya ka a pniyat rakn a amay ka makaoma angkaya bolan a Ramadan, na powasa ko ron, na pagamal ako ron, na kandara o Allah, na da ko ron sampayn o Allah ka ba ko dn miyatay. Na consider a taw ka sa sorga a miyapd ka on dn, insha Allah. Innamal a'malu binniyat. Aya pagilayn o Allah, tig o Nabi, na so kapniniyatan ka. Pangnin ta ko Allah i sampay tano o Allah sangkai a Ramadan. Langon tano, amin. Amin. Ino ka ba ka da, amin, adi ko pd. Allahu Akbar. Mano nga man gdagda. Tomo man so kapersonal, ino tano pphangni ko Allah, misampay tano, misampay tano sa Ramadan. Aya maana a pphangni tano ko Allah, Allahumma tawalli umurana khiyarana, wa la tuwalli umurana shirarana. Ya Allah, na pakatasan ka o omor ami a mapiya rkami. Na o ba rkami di mapiya a kapakatas o omor ami na di ngka dn pakatasa. Amay ka aya katas, kiyatas o omor ka, na aya katas mabobodol ka. Kakap maritis. Na tomo dn makatas, a pakatas a mabobodol ka. Miyamboy ka, kna ba ska na manga bayo, da biya sakn. Ino ka ba na pipatuan na skaniyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di a manga oripn o Allah. Aya maana niyan na apiya kisowata, na apiya so manga alim, na apiya so manga dato, na matano, na apiya so barasimba, na pzapakor kano ka ibt ka dn na khatoon ka sii imanto a makadararpa a sakataw a ba niyan kabaya a kapatay niyan. Dn man a matoon ka tano a ba niyan kabaya imanto a kapatay niyan. Apiya skami a manga alim. Ba giya manga alim kami na kabaya kami mamatay. Laya pn o ba skano a kna ba manga ulama. Adi ka ta kabaya imanto matay. Bayan iyan a lima niyan. Kaya pamangni tano ko Allah. Ya Allah, na onay ngka. Dn a kiyamatoon ka a ba niyan pphangni ko Allah a matpd o omor iyan. Aya ko di ka taon so da makapalowa. Ba niyan pphangni ko Allah a matpd o omor iyan. Aya ko di ka taon so da makapalowa, ka mabibikin. Na oman pn mamangni ko Allah na milipot a dila iyan. A kamamaraan. Ya Allah, ya Allah, na ba ngka dn tpda o omor. Kamamaraan. Pila ko niyo. Ba man a piptoan na skaniyan. Ano nga gagamit a motor a pila a papasi. Pila ko niyo. Na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na di aki khapakay pabari ko babayakan a o ba ka makasorga a da ka matay. Matag wala ka piya barasambayang ka, barapowasa ka, barahaj ka, baramra ka. Na di ka makasorga o di ka matay. Ama na piya ka pira nga, pira, ya Allah, ya Allah, ba niyo opama ka mapiyo. Ya Allah, ya Allah, na imanto dn na pakasorga ako ngka imanto dn. Na miyakaoma a malaikat a sosogoon rka o Allah. Tig iyan a pitharo o Allah na oway ko sorga ka ko. Adi a na ka imanto a powasa niyan wa. Na pitharo rka, na di pasi. Matag wala ka pitharo rka pasi na di pasi. Di ka bo kabaya matay. Aya ba bo datar iyan a tabiya na miyakapamangni a madakl a pamangni na aya kabaya na makowa niyan a. Ino bo angkaya tig iyan a di pitharo o manga ulama a so kapakamangni na tatarimaan o Allah. Na pure ka ba bo khag so Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Pitharo o Kadnan iyo, pangni kano rakn ka tarimaan ko. Ba bo khag so Allah. Basta kiyamamangni ka ko Allah, na tarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na da a kapasiya kiyapakalana. Lelo. Plakay kapasi. Pati adn a nabi a miyamangni ko Allah, na miyakapatoro ragon na miyabo makowa. Na adn a nabi a miyamangni ko Allah, na miyakapatoro ragon na miyabo makowa. Na ska i kna ba nabi. Adi plakay. Plakay ka. Ay, bgay rka o Allah. Na aya pn a miyakapamangni na, hindi ka so kapamangni. Basta a di rka domalay so pangni nga, da a pamangni a. Aya pangni nga na so domalay ka rka. Ya Allah, ya Allah, na miyamangni a tlo ka gantang akn a margas. Inaw na sambi ngka rakn. Ba aya di pamangni ako na, ya Allah, o ba khagagay Duterte si BBM sa president, sakn i sambi ngka. Miyatay tano. Apiya so kagawad na da nga da tokaw. Aya pphangni ka ko Allah na so domalay rka. Na aya pn a kainisabar o Allah, innallaha la yuhibbul mu'tadin. Mataan a so Allah na di niyan khababayai so manga taw a manga malawan i kapamangni. Antonaa i malawan i kapamangni na pmakasobra mo kapangni iran. Antonaa pmakasobra? Miyakapiyapiya man a pangni o ska pagari ko plili ako ni o pnabi ako rkano a manga dato manga bai. Na miyakapiyapiya a pangni o da a katawan ka a basa a Arab. O di na bobokan ka so kapangni a matas na pakababaan ka na makararan ko mapangni. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Kadnan ami, na bgan ka rkami so mapiya ko doniya, na go so mapiya ko alongan a maori, na pakalibriya kami ngka ko kasiksaan ko naraka. Na kompleto, miyakarangkom, miyakompleto angkoto a pangni ngka. Langon a mapiya ko doniya, na miyapamangni ngka ko Allah. Langon a mapiya sa alongan a maori, na miyapamangni ngka ko Allah. Aya ba na timbang na ska a mangoda, na pangni ka sa babay a da ron opama, na ptpn na, ya Allah, bgi ako ngka sa bai a mapiya a bai. Na kompleto a mapiya a bai. Importante mapiya, di mapiya, ya Allah, na bgi ako ngka sa bai a high tech, luminus, guwapa, blasting, marabong i kapamda. Di ko kompleto a, ya Allah, bgi ako ngka sa mapiya a babay. Na maana niyan ka na ko, pangni ka mapiya sa trak a mapiya. Ya Allah, bgi ako ngka sa mapiya a trak. Na miyapasad. Ba bgi ako, ya Allah, bgi ako ngka sa latest a trak. Mapiya i kambiyada, mapiya i clutch, mapiya i manobila. Orang ano ba, di ka man kagulwal tala. Manga di pamangdoso na, ba, datar ka muna. Bnar, di ka ba skano, pwede ako niyo. Iyo na, pingurugurungan ako niyo, na kadto ko na niya patay ako niyo. Na, apiya aya bo pangni ka, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Na miyakarangkom anan so piyangni ka na langon a mapiya na miyapamangni ka. Aya maana hasanah na mapiya. Miyakaisa ko na adn a mama, dowa i karoma. Giyangkai on na si Hasanah, giyangkai ikadowa na Libi, na si Rokaya. Mitahajjud angkai a mama, na miyonot on si karoma niyan a, aya maana niyan na first lady, a si Rokaya. Tig iyan a mama, a makapasad ako simba sa tahajjud na pnoyog ako nga, tig iyan ki karoma niyan a Rokaya, tig iyan a oway. Miniraw angkai a mama, Rabbana atina fid dunya hasanah. Tig iyan a karoma niyan a ikadowa, si Rokaya, amin. Giyoto so dowa aya akn. Aya mapiya giraw, fil akhirati hasanah. Na miyakatantang angkai a babay a karoma niyan a Rokaya. Miyatay siya man. Na kibagi sa tnga, miyatay siya. Gagalaw ka pn a minakaraka. Ano pn kay kapamangni? Aya bo pkn a karoma na kasana, kasana. Ba aya bo karoma na si kasana, da miyatay siya man. Na tig i karoma niyan a roqaya, nggiraw ka a Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati roqaya. Miyalaklak a Qur'an iyan. Ino kailangan a di tano di paganadn ka agama? Allah, Allah. Na mano ka man gdagda, kataya. O. Agi da taro iya kararabi ka sangkani a tiyapik akn imanto na skano manga bai. Na aloyn akn angkai a rk iyo a manga bai sangkai a kapakaoma angkai a bolan a Ramadan. Katawan ami angkai a kapakaoma angkai a bolan a Ramadan. Na aya karasay na skano a manga bai. Di kano kada sa tolan. Ino so kaasikasoan iyo ko manga darodopa iyo, so manga wata iyo. Di pn a pagbangan sa magrib a ilalapis, na alas 12 pn a matatampar kano sa tolan, ka pmamaniksa niyo a tolan. Na katharo iyan man, na pagayos niyan man angkoto a aya maana niyan a tolan, sa so mas iptngkas. Na kasimanga man sa aya maana niyan na sobo, na pphagayos niyan man ka so manga wata iyo a pmangadi, na pmagiskwila a manga bai. Balasan kano o Allah. Adn a miyabatiya akn a kitab a hadith a katharo o Nabi a sahih, sahih. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min imra'ah," da a babay, da a bai a igira a bolan a Ramadan na di niyan di pangilobaan sa okit a kapkasowasowat on i karoma niyan a mama. Inonta, tig o Nabi, na aya pd iyan ko sorga na so Siti Maryam ago Siti Asiya. Miyagoto kano manga bai. Di bo kapkasowat angka ki karoma ngka a mama igira a bolan a Ramadan, na o kapantag i pn a kapatay so bai a pkhababayaan i karoma niyan na dakhalatil jannah, na tago ko sorga. Di bo kasowasowat rka i karoma ngka a mama igira a Ramadan. Na pd ka ko sorga na so Siti Maryam ago Siti Asiya. Antonaa i ibarat iyan a kiyasowasowat rka i karoma ngka a mama? Miyakaoma sii karoma ngka. So miyosa parang. Ka miyamadiyan. Para sii tngkas. Na miyakaoma. Na aalaw na ka a karoma niyan a babay. A gigisingan akn so silopin. A di iyan. Di niyan, ta siya silopin anan, ka di ngka sold, ka di ngka kawangan, a sakn i somold on. Matang ko Allah, di rka masowasowa si karoma ngka a mama, matang iyo ko be timing. Na miyasowat rka. Pd ka so Maryam ago Siti Asiya ko sorga. Na miyakagiraw ka pman a babay a di iyan, antonaa i katatago ngka sa silopin a manga papnd, i kasda. Ado antonaa sda? I kaso manok a, i kano antonaa manok? I kaso manok a da lalagiyan. Bano sa manok a da lalagiyan. Aya kiyapmbtowan anan a poultry, na so doma sombali na da lalagiyan. Pamasa ko man ko doma sombali, na btad ka, ako kurang sa tnga. Oo, oo, oo. Aya bo katawan iyan a gilat. Na miyakagiraw si karoma ngka a babay a da a di iyan. Antonaa i kitindaan akn sangkai a manok a da lalagiyan? Amay ka kowan na di akn na miyasogo so di ko kababayaan, di nga tayo kna kano ko niyan. Antonaa i kitindaan ta sangkai a manok a da lalagiyan? Ana, gomibalibaga ko si karoma ngka a mama sa kiyasowasowat iyan rka. Na somiyan mambo si karoma ngka a mama sa maito a wata a di tata a. Pnggiraw ka mabababay antonaa on a biyan, pmiritoon, pgadogoon, o tagoan sa ripoli, o psiyawawan, o pparan. Di mambo i karoma ngka a mama, o ba kowan na. Adogoon. Na miyaboto kano pman a manga bai. Masha Allah, masha Allah. Aya kalbodbod kano bo sa manga sold sa sorga, manga bai. Adn pn a hadith a katharo o Nabi. Onaan akn on aya orang a hadith a kiran on. Di mararaya a manga bai. Adn a miyaneg akn a di tharo. Tig iyan a alim. Dapat man a manga babay na poon siran sa mapa. Tig iyan a pmbtng siya ki. Pamana da tano ipapantag ko manga bai na da bali niyan ko doniya. Dapat man a ri tig iyan a alim na di nga manga bai na poon sa mapa. Tig iyan a ska i awaw. Da da ka pmbtng a. Pamana poon ka siran sa mapa. So Nabi i miyaaloy ron, miyailay ngka angkanan a Qur'an, madidi pn a manga bai, kna rk iran sa Qur'an, isa ka surah, Suratun Nisa, surah a manga bai. Matangan, mapamana, kowa na ka sa Qur'an, i matatago sa Qur'an, sa Qur'an, ngaran iran. Na skatano a manga mama, bai na Suratul Rijal. Surah a manga mama. Polo ba matatago na Suratul Bayot. Ino tomo so kapran ko a. Ti oman ka, oman ka bilang na Qur'an opama, oman ka mamanga Suratul Bayt, oman ka mamanga, di babayo-bayo. Al-Qari'atu mal-Qari'ah. Iya Suratul Bayt. Allah, prilya ko niyo, o. Tabiya makasanggili. Opama na kowan ka tig iyan sa mapaan ka a manga bai. Aya miyaaloy o Nabi na ad-dunya mata' wa khayru mata'iha al-mar'atus salihah. Ay, tig o Nabi, so doniya na sagad a kapipiya a ginawa. Matag sagad, matag sagad a kapipiya a ginawa ko doniya. Na aya tig o Nabi a miyakapiyapiya ko doniya na so katatago ron o manga bai a bilantali a bilang a taw.